Iyâ, bârâs. Kèng pribadi ndâ' sakè' tello arè ta' kalowar. Bi' ko' soro jhâ' alako, Bu. Adâ', Ro? Iyâ, nèser nang orèng towa, Bu. Iyâ, mon la jârèya jhâ' rèng la nyaman andi' ana' rajâ, kan. Iyâ, iyâ, jhâ' rèng la tarètan la jârèya jâgâ kabbhi, dâ. Jhâ' rèng ko' anu, Ka', mènta'an nomdiran rowa. Nomdiran sapa, yâ? Arowa dâ' jârèya. Oh, Ul rowa. Iyâ. Ongghuwân lakè sampèyan rowa. Iyâ, Ka', jhâ' rèng ko' marè. Iyâ, polana ghâ' iyâ. Engko' dhing-ngèdhing ri-bâri'ân. Ri-bâri'ân, rè, bâdâ rèng mènta. Masa' yâ, yâ, tadâ' anu. Jhâ' rèng kakè menangè abinè, yâ, Jo. Ma' ta' dhibi' sabbhâr. Iyâ. Iyâ, jhâ' rèng mon sajhâman satèya rèya, lambat sajhâm rè adâ' la jhâ' orèng, Jo. Berarti pon marè mènta orèng? Iyâ, adâ' la. Kopi malolo èpènta. Sè bânnè ghulâ ta' andi'. Yâ, Ka', kopi. Ma' ghâbây sèttong, Ka'. Jhâ' rèng makè sè bânnè ghulâ ta' andi', Ka', Bu. Rowa, Jo. Nè'-mènè' binè ghâ' rowa. Ku ta' bâri' sè bâri' sèket nèko. La tadâ', Jo. Yâ, iyâ, ènom, Jo. Toro' makè sèttong. Oh, iyâ. Jhâ' la tao kakè. Waktu engko' andi' parlo anu, kakè. Apa, Ro? Yâ, mènta na'-kana'. Mènta na'-kana' rèya, Ro? Anu, Bu. Terro abinè rèya, yâ. Omor bârâmpa kakè, Jo? Sèttong omor 12. Yâ, dâ' iyâ, Jong. Ca'-cacan rèng towa rowa. Mon orèng abinè rèya, nabula sèngkemmèna. Dâ' remma, Ka'? Yâ, nempo siap lahir batin, Jong. Polana rèng binè' rèya ta' karo ghun endâ' ka sè lakè', polana ghândhângnga malolo. Ta' karo ghun endâ' ka sè lakè', polana soghina malolo. Tapè nempo yâ siap aghâma, siap kakè tanggung jawab, yâ. Mon binèna kakè ghu'-lagghu' ro-pèro' orèng, dâ' remma kakè sè bisa jârèya alindhungi, dâ' iyâ, kèra. Pa'! Apa, Jong? Rokon, Pa'. Sè ghellâ' dâ' emma? Adhu, Pa', jhâlân na'-kana' ngodâ, na'-kana' roko' endi? Bânnè na'-kana' ngodâ, mon kakè, na'-kana' kènè'. Iyâ, la kemma. Roko' apa dâ' emma roko' ngodâ, Bu? Jâ, jâ, jâ. Nunggu karo yubu tengah rajang, beli roko' ta' andi'. Wah, di, maga ada ro, Jong. Kalakoan tanana sèttong. Yâ, toro' roko' kakè, yâ, yâ. Iyâ, Sa. Iyâ, makin cantan ana' roko' jhubâ', jhâreng mon can rèng towa rè laèn. Pagghun sakola, la. Pagghun, Jong. Terros dâ' remma engko' sè mènta ghun, rè? Iyâ, jhâ' rèng anu, nyamana orèng andi' bhâkal, toro' nyarè laèn, Jong. Iyâ, kèng pessen engko' kakè, mon nyarè orèng binè' polè. Lèng-jhellèng akhlakka. Aghâmana dâ' remma. Apa orèng rèya na'-kana' sè èpènta'a kakè sè katerrowan kakè rèya apa labân orèng towa apa enjâ'. Bânnè pas kakè cucu ghâ' pas po'-ampo' abinèya rè bânnè. Polana tè' sapolo, tè' kapolonga saarè du arè. Yâ, rèng ko' kaulâ ngèbâ katèna'an, Ka'. Tèna la' sè kemma, Jong? Isi celleng, ro. Kan tèna la' celleng kabbhi, Jong. Bâdâ tèna la' duwâ', Ka'. Jong. Hai guys, jangan lupa dukung channel kami dengan cara di-like, komen, subscribe, dan jangan lupa share ke teman-teman kalian ya, guys. Oke.